vẹn trong câu như tam bất tới vẹn chùm nuôi và lần này mình có miền nè để chọn bắt đầu chùm nuôi tới sẽ tray xâm ra cồn mình này mình bong xây dây bàn này và dây dây bàn này mình tụ sập một nhóm mình thả nâng chui từ khang khôi xây để xâm ra cồn tam plau nâng nè xâm nòng từ ca xâm nòng nâng $50 và $50 quạt nâng chui một tam hòn bia bạn quạt rồi nâu bộ đấy hai tịnh và này quạt trâu khơi từ tập hiệp chân từ quạt anh đã sâu nè vừa vừa quạt chưa sạt tray rồi kia ai sạt tray là tiền tới quạt quạt miền chi vừa hiệp thu thiê rồi nâu nong cro sa môi đây là thu thiê chân tới quạt khơi nhà chi vật chân tới quạt nâu khơi luôn quạt và sạt tray rồi kia và chân quạt chùi thu bay tịnh đấy chân đấy có nên chuyện bồn đọc bỏ quạt sầm lạp từ chuyện mục bạn khiom nâng dọc ở chùm nuôi ní tờ đòn ở môi xây để xem ra côn chùm nuôi nâng phật đây để cầm phong tên nâu với một côn đặc biệt ní bạn hai môi tiết rừng môn ní ở đây khiom bạn lực lang xa clay để toàn nâng đồng bàn tì cho trong khmi bạn nâu khát bà xây nâu khát xìm riêng bạn nâu khát xìm riêng ấy lâu ní miền ca trả lời tọp mọc bì khang tầm nang cầm hôn và cứ quạt khang can khang tiệp xá cầm hôn sâu chỉnh sau ngày này cứ tuk tuyệt cho sản phẩm đặc cầm nẹt tuyệt cho cầm san ở đầm bòn trong khmer cứ miền cầm hôn môi chúng ta cầm hôn sâu chỉnh đại cầm phong tại tu bản tuk này cả đặc nhiều tuyệt cho từ cầm san không hai quạt mấy nhà quạt bàn lực lang quạt chuyển nẹt tiệp xá cầm hôn sâu chỉnh nên quạt thả rương tiếng on này quạt tu qua thả miền cả đoán vận tải กรมหุ้นกรมปุ้งแต่รีบช่อมเพื่อกิจการแต่อ่อนนี่ประตอประตอบเฮยเฮยโดยซาแต่การเพื่อนี่ยืมเหมือนบานเพื่อโดยกลุ่มหกออยจัดการเพลียมเพลียมออยบานสำไรมรอยเพื่อรอยเตะปั่นแต่เพื่อตามและขณะสตีปสตงไปพูดชีวิ่งกับออยปะปอลสำหรับพี่ยิ้วได้กิจเต้ากับสารบาดเฮยกอดบานไปเจาะทากรมหุ้นระบบโลกนี่คือมีนกรมเนี่ยตามดานมวยเทียดคือกรมเนี่ยโยปอร์มีนระบบก้อนบ่าบ่เนี่ยโยปอร์มีนกรมหุ่นบกอนนั่นคือหาทักกรมเอาขมเอาบ่ากรมเอาขมเอานั่นคือกอดอ้อยตามดานปอร์มีนถัดตามีนปัญหาไอ้เนี่ยเป็นเลยกอดได้กับซาในจังเต้าบ่าไฮมีนเนี่ยนายคลาดได้อายถือไอ้สมคานจังกอดตากรมมีนเนี่ยสมเตียนจังแมนไฮกรมปัตย์กรมมีนเนี่ยได้เป็นเลยพี่คลาดกอดยกจมนุยเต้าหรือไฮเนี่ยในหมดตัวจมนุยรุดลางเลือดตุกแต่บ่หนอบ่าได้ทัวร์อ้อยเวียบัดบองสนับถนอมพี่ลงบ่าแต่แล้วนี่ขังกรมหุ่นลูกกับปงแต่ทัวร์กิจการแต่งอ่อนนี่ปัตย์ไทม์เตี้ยจีเวียงกับอ้อยมีนเปียปิดพี่ได้ทุ่งท็อปจมปูการดำเนินกับซานระบบปุ๋ยจังเต้าสบายจังขึ้นติดตะเพียบไพร์ใบเจี๊ยดดอททุ่งท็อปตัวเองบ่านี่เหตุจากการชายตอบระบบกรมหุ้นในจองปรับหมอกหางหองเมียบ่าปัตย์อย่างนานุตาตาการรีบจ้องบ่อยเมียนประสิทธิเพียบอย่างนานุอันนั้นขางกรมหุ้นจ่อบ่าปัตย์ขางหองเมียกรอนแต่ยกซานี่ดำใบอ้อยขางกระสูงติจ่อได้เชี่ยประเทศสมัยนองการตรุษเป็นนัดมือตายื้อตะไทยตะซานึ่งถนัดถนอมสำหรับติจ่อคืออย่างไม่ไปพูดนี่คือหมอกชายลุยในศอกยื้อบ่าชอบบ่อสั้นจะยืมทุ่ยระกำระโกจัดบ่อเกตาตาเกสบายจัดตีแต่หมู่ลีสกยืมเทียนหมู่ชายลุยนสกยืมเทียนบ่ายจังเตี้ยเมียนไอ้กาปีการีบจอมกลมอ้อยเมียนการุมคานปีกรมเนี่ยสมเตียนนึงคลาเต้าหายกลมอ้อยกลมอ้อยเมียนการุมคานปีเนี่ยได้จำตัวจุ่มนุ้ยรุดลังเลือดตุกหายถือไอ้พี่ยกีคลาเก็บเผยหายพี่ยกคลาเตียดกอดกบานเย่ได้ตาปีเชียวปวดคลาเคยพี่ยกเต้าเมียนจับปุ๊บบานหมดปลายกอดดีกว่าบ่าปวดเอาน้องน้องตึกตะเลสาบบ่าจังเอาก้นในบานชายตอบมาเพลียมเพลียมมาคางตำนานกรมหุ่นบ่าเราลิยังเงี้ยเติมมือละกะในเยียนทน้ำไวแต่สำนักเนื้อคางแคดเสียมริอาแคดแปลวิเฮียบ่าเนื้อแคดแปลวิเฮียนั่นคือกาปีมาสมัยนั่นคือเมียนกะในบรมเนี่ยได้เชียร์นกบาลประจำปรุงได้นั่งปัตย์หมดเลยแต่สำนักนั่งบานไวกับติดตะลึบแต่สำนักตั้งแต่มาดองได้ทัวร์อ้อยมาหายชนบานจับกอดจองบาปกับมุกดำใบกับอ้อยดาออกหลงบาเนี่ยคือกอดนี่มองโจมมองจอบมองบาบานในถักกอดเงียนคลังเหมือนเต็มบารมันเนี่ยนี่คือเงียนหนึ่งธนามเงียนดาวกำรัตหายลูกเนี่ยบานคือหมกสนะเนื้อหนึ่งแต่สำนักมุนีรอดมุนีรอด
thật nơi khôn ông phu mòn đông phú sân cắt công phung bỏ nạ krong bà xe nụ khát bà krong bà vi hìa khát bà vi hìa quạt một sân nạ nơi tia sân nạ nế cư ọ dạp bê là bì dục tà hơi mình miên hộp à hà vầy tê lúc đó thay đọc bà phân vì liền mong đọc bực bà rọc hàng lớn nế bàn chô bà tục tức bạc rung bà nê tức bạc ngụt bạc ngụt ngụt hai ngụt tiết ngụt hai ngụt tiết chiêng pi bày mong ọt phòm chanh xó có mà chạp tia sân nạ nâng lưu sân lên krum kriang krum kriang krum kriang krum kriang krum kriang krum bà sầm lên cũng đang nông tốt đó về tầm mớ bà rõ ní cầm phung tầm vay cầm tích cầm chọc bởi ui ấy nơi lực tè sầm nạ nâng hai mà chạp tè sầm nạ cậu ban sài bạp nè chật kháng oi mờ ruông nê chui chạp bà rõ ní bà hơi bà rõ nhiên thân nam gần lớn ní tạo ban kê sơ khoa chung một tha xuân đọt tà na ảy dụ mà phê bây chân nắm miền thọc cầm nát nó khát cầm bọt miền mục nghĩa chia mùn trây bà lý phụng đàn cốt lệch mà rồi pram bà chăm đầm bọn mùm bây khát bà vỉ hìa miền mục nghĩa chia bên bà tù bà bê bà rõ ní hả lâu ní đòi cầm phung tài nhiên thân nam khăn mẹn tên hơi xa mặt ở cách bàn dọc tàu cà lây ọc rô mùi bà bê bù hò bà sân chia bàn dọc tàu nâng cô thân ạ hai bà sân chị bà đó nên miền là vụt nâng đại tiết và hai chị bà ơn mẹn tên bà hai chọc rừng nâng sông nghĩa tầm mơ là tẹo tông nâng rừng đây thì tẹo là về anh môi cần lại nâng kháng khát bạch đồng bóng nâng phê đẹp trong tầng lọc một bị kháng khát bạch đồng bóng miền ôm xây mà nẹ nâng kháng khát bạch đồng bóng nâng sông chụp rồi hai ơi tầm mơ tất tập hiệp chạy sẽ đây nâng tẹo bọc quát đây cầm phung tế miền cả phật đăng phật đó tầm là cả lúc xây mà chạp tia quạt ní cứ quạt bàn lực làng bộ xâm nông ní xâm nông được bỏ quạt nâu khăn nông khát bạch đầm bóng ní cứ bàn phát đăng phát đo khăn chì mùi nâng phía kì mà khang tiết bàn tay rừng ní ở toàn chóp bay chìa tao chìa bóng ôm xây ní tao chìa miên ca phát đăng cháu bạc khăn bí tha bạch rùm một toàn tàu bình nên chỉ chậm nói đây là bảo quát hai đường ra nấy cứ mà chặt đây càng cao ấy nó kịp đắng ở quát bàn ba plau nâng ở thom hai đầm bay vay tiền là về bảo quát mặt hàng nó tiền phần tai quát này dây thà tam phần tai cầm ho nấy mình men chỉ cầm ho rồi bỏ quát tê cứ chỉ cầm ho rồi bỏ sôi giò đầy khai tiết đầy tránh plong cam mà sứt ở miền chỉ plau chỉ bạc đó là pê là pin đất plau chỉ bạc tao khơi thà ban sống qua sức căn cấp ở cho nó trọc đồ bọn nè xoáy cứ miền bì phong các bạn đấy cứ miền tùm hôm đấy mà bọn bì rồi học sập bùm bày mẹt mẹt cả là hai phong của tôi đây nâng cứ khẳng cao ấy nâng miền lê bó xôn xôn muối mập hay xôn muối mập hay cao bùm muối mà nâng pram rồi ha sập bùm muối mẹt cả là bà đời xa tại bánh hà về Việt này cứ bóng xây quạt mấy nít mùa tần ná tích nhầm mùa chú mùa nếm lần quạt bàn bị chạy ta plong đây nè xây tăng bì plong cặp áo ní cứ cần tôi đây sổ dọ đây ní cứ chênh ai miên chọp nâng plow bọt mần miên chọp nâng plow tê bà bần tay ở lâu ní bài chìa kháng phía kì mà kháng nó cứ phật đăng đầm bây ở bạc plow hơi rương ní mưa sân khi mà mưa nông ní đôi chìa chồng về nhé kháng phụ nạng như đây nè xây chọp prum chìa mùi nâng đầy chi vên mình mến chọp plow tê chấm này đầy chi vên lúc chi vên miền prum chọp hàng krong plow cứ chi vên chìa nẹ ở đồng lúc đầy plow prum plong đấy chi vên chắc miền tay tùm húm đọc buôn ha bùm bẩn mẹt còn là bần tay trên plong thơm ấy sắp tới đây quát lăng đọc mà bọn pram rối cao sắp bởi mùi mẹt còn là bạn này tập bởi muốn mà bọn buôn đôi hạ sắp bởi bần tay đọc bởi plong thơm ấy sắp tới mà bọn pram rối cao sắp bởi mùi mẹt còn lại nó bà lừa plong chả nâng bà bần tay đọc bởi lâu ní kháng lúc ạp hiệp ba phía ba khát rong mùi đầy miệng đầy nó khoảng cõi bài chìa phật đăng quạt tờ vinh chân rương tiền ổn ní quạt tha mình mến bẹp quan chìa mùi nâng rương quạt tê cư rương cổng hô rồi bỏ sâu dọ đây hay rương ấy một cách tẹt rồi bỏ quạt bà ní đầy nó khang khát bạch đầm bò
bạn hãy bẹp bòn những bài hát khăn lớn này khăn sala krong bắt đầm bóng bàn vì nứt những sạc xa lưu plong tùm nô tàng xong khang những bạp thà ca đẹp phư ôi bắt đầy krong plow xa thiên nạ mình men chìa cùng hô rộp bọc chìa bộ đoàn tì cứ nâu khang bà chạy kết tích xô dọa đầy khát để chênh plong ôi bà chìa bộ đoàn mình trầm trầu mùi hai khuôn bàn vì nứt vì mùi đầm nạ ca tờ mùi đầm nạ ca thà đầy nú miền prum chọp nẹ ná khá bài bùn mà cha giang mạnh hay ca cướp cướp được biết giang mạnh phần tai ti bấm phốt nó biết đây là đầm nọ sai cha mình toàn cho phong bài chia sâu giờ đấy tranh phong thay môi tiết đầm lốp lứ cả thằng này cha bài chơi đường từ nắng cứ tẹt tông đường bài hát sâu giờ đấy bạn đừng đường phần năng từ tên này chân được khang khai bật đầm bóng hay là nơi dương chọc bòn miền nâng hay dương nghĩa một mươi khang chùm nuôi chùm nuôi nít ca pi một nít dương miền bòn xây mà nẹ gọt bàn đo chùm nuôi ao tôi được cột chân được khang krong và xe nụ cứ buôn cô xa thèm tiền đại dương bàn chay rồi hai phần tay đôi xa bòn xây gọt mơ khơi nhà nắt lũ dê được ta chà chà nó cứ gọt bàn thèm chùm nuôi bàn thèm tiết rùm miền ổng co miền phui mông khăn nơi miền tực tây tực yêu tràn tiết bà nên chun tự đó lũ dế bà thầy không nút miền lục kru đây là quạt chư bà kru bằng riêng mà nè bà ai chùm nuôi đấy bạn tự đó là hai mươi tờ rúp khám mục tiền mới đi hàng một lực bỏ dưỡng bàn dọc ở chùm nuôi tàu dân sông chùm điệp bóng xây đây là bàn đo chùm nuôi mỗi cứ gặp nhẹ nghe bọc nhóm bàn bình chun tự đó là cô đào hai khách và xe nụ bà nếu là lũ dây ở dụ mà rồi buồn chân ám và mà rồi buồn chân ám để bàn dược chùm nuôi đó đó bà hãy tờ mùi tiết và thêm tờ mùi tiết ra cái đấy và tờ buồn cô xa và nếu dây buồn chân ám mà rồi buồn chân ám và hai mùi tiết đầm bầy bằng hai tại chùm nuôi rồi bỏ bòn xây để bàn đòn một ao ní cứ bàn đòn hai ní kru bằng riến và kru bằng riến cây la để còn cột lại lại cho rồi hãy còn miền mình chia bàn mình chia là đấy cứ bàn dọc miền khâu miền áo chân và ai trong cái cứ kru ra pin ạ đây một phần nó cứ nó không phải xem nội đại dương bàn dọc tập ngày muốn là đấy còn bàn bàn thèm oi pin lơ thèm tiệt mà chân người dương trong bằng hai nhà chùm nuôi được bỏ họ bày mật bỏ dương để bàn ao mọi đi cứ ở lâu đi cứ dương bán cho thật đó là cô đào hai được bỏ nát và chùm nuôi bỏ bỏ bà hai xong bình chọc rương nâng phần nắng hai nâu khang đo miền chi đây là bày mật bỏ dương bàn ao lui mốc đồng bày ao tia thì ca chùm lai mình nhận đây là cả bột đầy cả bột trương cả một pi cầm nợ nó phải là nước chìm núi nước cứ ban thật đo thật hời bạn bộc lực bò dương bàn dọc thật đo là cột đáo bạn nó cứ nóng nuôi miền chìm này miền về cả liềm mỏ mình dương bàn xài tới bảy mật bò dương bàn dọc thật đo cột đáo nông thể một đón hai ẩm nâu sập rồi chun không nít dương bàn dọc thật đo đầy miền chìm nuôn hà sập mờn riết bạn hai không nút miền lục cao tán atika nó có ba sọc tập yang và sát cả miền mi miền tự play chơi bạn miền tự play chơi miền mà sau tự đọc cô mùi cổ bông nâng tự bạn thay mà pay mờn riết bị lừa tiết bạn lục chăn thi chăn thí nẹt cái sai cam chiết tham ấy chun đập mền riết và gọi cái sai cam chiết tham ấy gọi thừa nhận đặt đấy và thầy mình tây ông ca tụp cắt bật là mơ ở Campuchia bảy trăm sọc tập hàng bát sát đập ram mền riết và lục sọc khá cái sai tập prum bay mền riết và lục vệt cái sai propon yết tịch thoa và pi mền riết và lơ nông đi bà chẳng chạy em lệch cả chui khi này chẳng bố khổ xa để là thủ đục cột chôn hai cả câu một chẳng lại tiệt phòng bà thầy mùi tiết quát nâu khang nà tế xông chùm nuôi bà bần tài lâu xông bần năng cho bần tài lâu nên xây la miền ấy bạc ấy chắc chà cứ miền kê rồi bàn à tạ phình nhận bán rồi bó chmua phê nhờ rồi dàl chà đây ở phố cầm nát cái nơi phun cầm bông thmó không cầm bông thmó chà phố phân tốc hạt cầm bông thông cứ lớn nước miền kia rồi bàn hai chục một phê như rồi giờ chà nông miền chà ban này phật phải coi bị chia lại chít cột cơm đấy và phân chia luộc phê như rồi giờ cột bàn lưới cột chơi mà cho nơi cầm hồn nơi phật thành đi dưỡng chà anh đi hàng miền chà hai nông miền ở tại phía nhà ban mình này cứ cắt cây mà tố rồi bỏ
chmua an mình liệp chà phết phrey bơ phân bà bông chmua an mình liệp quật bắt ở cát krim tô bơ phết chà phui phí kì phma bò khmau nô chà anh chơi nhờ mộc ở phật thàn này dưỡng chà cư nơi khán kìm phá bài chà bán nơi này ná bà chân nẹ đang pin nẹ nâng bờ sân chìa đang thả bán bán lâu ní bán nâng cư nâu đáy hòn mi hời bà hòn mi nâu sật thàn ni nâu ai phêch ai nhá bà chất ở Krom Hôn Tiger bạn hai mũi tiết cứ miên cái rước ban cọ bốp tay chỉ chân chật chân thế ai cái xa nâng ban em xem xem chỉ chân pin mà cọ bốp món cứ rước nấu khăn nấu sập bầu luôn bà rước nấu sập bầu luôn nó hay bờ sân chia chân chật chân cứ còn nẹp bọ prai chân chật chân tham miên chân chật chân bắt ai cái xa chỉ chân nấu khăn sập bầu luôn khát bắt đồng bóng ai tẹt tông một hàng tẹt tông một nên mình lấy tu sắp bỏ cọt mà nhé nơi tần á đi cọt tôi cho lòng bạc hả bà chẳng chẳng tích tiết rồi mà phép bà chẳng mà ai ai chú nằm năng ai chạy trông một kháng hóng viên bàn hóng viên nâng ở lấy tu sắp bà mình ai cái xa chôn chết chân khi được bàn nâng kháng giờ bầu luôn khách bạc bò mà có bộ bình bà đó con tôi tên chân là lâu nít đòi xa tập bên liệu bao nhiêu đó thì bằng chọc tờ hơi bà khi ông chúng mình sẽ la xong chuyện liệu tôi tên chân tầm bằng này hay xong ở con cho bộ đại cụ bình dịch cam đại tay tay ổ bật thông cầm thi hông mẹ bọn mình tăng bị đau hốt đòi chọc ở con cho bộ chiều bộ đọt bao nhiêu đại tay tay quam trô bọn mình hông mẹ ở con cho bộ đọt bao nhiêu tiếng o tiếng không được cao bộ tế để đo nơi chùm nuôi ổ bật thông mà nụ thoa xâm lập hông mẹ dưỡng bàn nên là cá là mấy từ trái đó là tàm bà mua lột than này bà sau đó bên này khi ông chụp môi đang xây la rôm chụp môi đang cầm càng nghĩa xong chụp điểm liền dừng chụp khi nào thứ hai sẽ bắt đầu tiệt vào